Helo, Ben I fi, a fi'n astudio Mathemateg Prifysgol Caerdydd. Rwy'n derbyn ysgoloriaeth gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol gan fy mod yn astudio rhan o fy nghwrs yn Gymraeg. Dwi'n cael y cyfle i gwblhau fy ngweddcytre yn Gymraeg yn ogystal â'r holl aroliadau ac aseiniadau. Hefyd, mae fy nhwtor personol yn siarad Cymraeg, yn ogystal â'r tiwtoriaid sy'n rhedeg y grwpiau tiwtorial. Ar wahân i'r ysgoloriaeth, mae yna lawer o fanteision o astudio rhan o'r cwrs yn Gymraeg. Gan fy mod wedi astudio Mathemateg trwy gyfrwng o Gymraeg hyd at nawr, mae'r holl derminoleg ar wedi dysgu wrth gwrs yn Gymraeg. Felly mae cadw'r cysondeb yma yn y geirfa rwy'n defnyddio yn holl bwysig wrth gwblhau tasgau ag aseiniadau. Hefyd, mae'r grwpiau tiwtorial Cymraeg fel arfer yn llai na rai Saesneg, sy'n golygu fod gofyn am gymorth gan y tiwtoriaid lot yn haws. Mae'r opsiwn dyn ni hefyd o gwblhau tasgau yn Gymraeg neu'n Saesneg, sy'n meddwl bod lot fwy o ryddid dyn ni pan yn ysgrifennu adroddiad neu bapur ymchwil. Ar ôl graddio, bydd y ffaith fy mod wedi astudio'n ddwyieithog yn help enfawr i mi hefyd. Wrth chwilio am swydd, bydd ystod lot fwy eang o opsiynau dy fi, a byddai'n gallu gweithio mewn gweithle Cymraeg neu Saesneg. Hefyd, mae gallu trafod eich pwnc yn ddwyieithog yn eich gwneud yn ddeniadol iawn i gyflogwyr. Felly, os ych chi yn y broses o ddewis cwrs am brifysgol, neu eisoes wedi penderfynu ar gwrs, ystyriwch gwneud rhan ohono yn Gymraeg, mwyn gallu buddio o'r manteision yma.